Спортса мастер, кыкысь Россияса чемпион, а кольӧм вося декабрсянь сідз шусяна стритлифтингысь мирса чемпион. Та дырйи спортсменъяс кыпӧдчисны турник вылӧ. Содтӧд ас вылас ӧшӧдӧны 25 килограмма сьӧкыдторъяс. И ставыс тайӧ 19 арӧсӧн. 23-ӧд вося декабрь шӧрын Ухтаысь Андрей Копысов вайис Москваысь зарни медаль. Сійӧ петкӧдчис стритлифтингысь мирса чемпионатын. Ассьыныс вынсӧ юркарӧ волісны петкӧдлыны 25 странаысь матӧ 3,5 сюрс спортсмен. Татшӧм гырысь турнир кежлӧ Андрей дасьтысис ачыс, тренерыс сылӧн абу, спортшколаӧ оз ветлы. Но ичӧтсяньыс сійӧ век ёртасис спорткӧд. Спорт был всегда в моей жизни, вот, наверное, лет с 7. Ме водзмӧстча спортын 7 арӧссянь. Медводз ворси футболысь керка йӧрын, сэсся видлі асьӧс бильярдын. Менам артмыліс шедӧдны медводдза да мӧдӧд местаяс республикаса гырысь турниръясын. Но вочасӧн бильярд меным дышӧдіс. Сэсся босьтчи ворсны дартсысь. Збыль вылас кӧ, менам олӧмын век вӧлі кутшӧмкӧ спорт сикас, мед кӧть и эз профессиональнӧй. А стритлифтингӧн ме ыззи 5 во сайын. Батьӧ ньӧбис меным турник. Медводз ме прӧста тренируйтчи, вочасӧн куті ӧшлыны ас вылӧ сьӧкыдторъяс. Шедӧдны гырысь вермӧмъяс Андрейлы отсалӧны оз сӧмын сьӧкыд тренировкаяс, но и матыссаяс. Сылӧн муса ныв Арина ветлӧ Андрейкӧд быд ордйысьӧмӧ да ышӧдӧ сійӧс бура петкӧдчыны. Весь этот период, поездка до соревнования, также когда он тренируется до соревнований. Дерт, ордйысьӧмъяс водзын сійӧ ёна майшасьӧ. Та вӧсна ме шаня сыкӧд сёрнита, ошка сійӧс, висьтала, мый ставыс сылӧн артмас, ме пыр сыкӧд орччӧн. Тренируйтчӧ зон оз сӧмын залын. Копысовлӧн семьялӧн гортас быд жырйын куйлӧ кутшӧмкӧ гантель либӧ гира. А балконас сулалӧ буретш сійӧ турникыс, мый отсӧгӧн Андрей и ыззис тайӧ спорт сикаснас. Кор ньӧбисны тренажёр, некод эз чайт, мый тайӧ вайӧдас медаль да кубокъясӧдз. Но ачыс Андрей висьталӧ, сылӧн век вӧлі бур пример. Только собственным примером. Не заставлять не получится. Спортӧ ышӧдны позьӧ сӧмын ас примерӧн, мырдӧнавны оз артмы. Ме ёна водзмӧстча спортын, и Андрейлы тайӧ тшӧтш кажитчӧ. Ӧд сійӧ аддзӧ, мый батьыс шедӧдіс кутшӧмкӧ вермӧм, сідзкӧ и сылӧн ставыс артмас. Но Андрей водзмӧстчӧ оз сӧмын спортын, сійӧ велӧдчӧ Ухтаса техническӧй университетын, тренируйтчӧ, пырӧдчӧ турниръясӧ, уджалӧ, а нӧшта бура асьсӧ петкӧдлӧ общественнӧй олӧмын. Сідз, Андрейлӧн мам Надежда уджалӧ вермытӧм челядьлӧн школаын. Спортлы сиӧм вежон дырйи Андрей тӧдмӧдіс ныв-зонмӧс аслас спортнас. Я работаю в школе с детьми. Ме уджала вермытӧм челядькӧд. Кольӧм во кори Андрейӧс, медым сійӧ котыртіс налы мастер-класс. Ме весиг чуйми, кутшӧм бура сылӧн артмӧ ладмыны ныв-зонкӧд. Налы ставыс кажитчис, дыр на казьтылісны Андрейӧс. Андрей висьталӧ, ставыс мунӧ семьясянь. Татшӧм зумыд подувӧн зон мӧвпалӧ шедӧдны нӧшта на гырысьджык вермӧмъяс. Ӧд сылӧн зэв вына характер да зумыд тыл. Сійӧ мӧвпалӧ босьтны войтыр костса спортса мастерлысь ним, а нӧшта бура асьсӧ петкӧдлыны тавося ордйысьӧмын. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.